Ngasi, ehangna puzarakliba wari asigi mamingna Yenakja phaodaba. Taro isusa, thaina mamangaida, miga laiga naknana, makhoina ngangba sakba, mina khangba. Mina ngangba laina khangba matamni. Matam aduda khungang amada yamna thapna. Ingna panba imung ama leirami, imung adugi ahal laman macha masuna. Leirak thanna leiba imung adugi ahal oibaduna. Nomagi numit amada imung adugi macha masusingda libi kiba phunga warini Yenakja phaodabigini. Sese nakhoi pumba taro yum panba haibasidi yamna kuppani. Yum panabada kupna panadrabadi phadoklabadi imungdo awatpa kaya lakani. Awatpa kaya adudagi asum awatpa hengalaktuna awaba imung oirakkani. Yum panba haibasidi lai haktaktagi laina miyoibada loina taktuna sinaramlaba thauramni. Miyoibana laina taklamlaba wa ado laudabagi awaba leiraba haibadu oiribani. Miyoibadi laiga naknana leibanina karisu awaba leifam thokti. Miyoibagi nungai yaifanaba sinbasu mini. Wazanaba sinbasu mini. Mina mibu nungsidanaba sinbasu mini. Pukjal chawbasu mini. Pukjal pikbasu mini. Lai oibana haibadi asini. Mi nangna aphaba thabak tawrabadi madugi aphaba phal mi nangna phangsagani. Nangna migi fattanaba hotnarabadi madugi phattaba saruk ado nangi saruk thunglakani. Achumba satpa afaba thabak tawba haibase mina laina yaba thabakni. Nungai yaifanaba sintha pangzabasi miyoibagi sinthani. Taro hairiba asina. Migi laina nongdambiba miyoibana hotnaba sina panbagi thaudangni. Aigi imung asida karamba lai phattaba changba ngamge ngasi faubagi manungda icha isu singna aigi wa lauputagi aikhogi yum ase ai ingba yumfam oiribani. Khungang asidasu lai phatraba kaya kayana miyoi kaya mangankre yum phauba muttuna leiba ngamraduna chenba kaya yaukre. Yenakja phaodaba laina lumduna mibu phaduna ngauduna kaya ama mangkri. Angang kaya ama laina khangnana sikhiba kaya ama su thokri. Thokriba pumbase naben aigi matamdani. Karamna thokhribano haibado iben hairagi taro. Khun aikhoina lairiba asidagi makha thangbada lairiba lau pari mari muk chawba Sanchabung oiriba mafam ase hana yum saduna mi leirami. Yum sing aduda leiba mi singdo masadi yamna nali aduga mayum adudi hainingai leitana moli. Yum amotpada nattana yum adugi akoiba Yenakja lukha sumang thilong maning maya ado isong songi lin kang tin makhal kaya lei. Amotba mafam haibadu oirami. Makhoina saba thakpagi aremba pumnamak yumgi Yenakjada hungdoi. Yumgi mau leiriba sing adunasu wai machet ama fauba taithokti. Nupa oiriba singnasu sumang thelong ningthina sichin loisinde. Nupa singna taluba pusilakpa ado chaminnaba chaba loiraga amuk chattuna suba nombadi adumak chetni. Yumda leiriba makhoigi nupi singna khun adugi mamanabi mau singa punsinduna hik kainaba warem ngangnabana makhoigi thabak oirami. Lau uba matamda lau khara kumba peruk kengoi he uba sing khara. Manak nakpa maning chingda chattuna sing khara chanba asina nupi singi mathau oirami. Macha singbu lairik laisu tamhanbagi wakhalon leiramde. Yum panbagi maong ama ita tadaba thawong oirami. Leiraga pangchada chaba leitraga tokpa nga khara pharaga chaba asumna khagi khudong asida leiba mising asina Yenakja phaodaba laina makon saduna leiri. Hongban laisu lakli. Saizin lalumba lai mamit pangli.
Numit khudingi yumdong khudingda Yenakja phaodaba laina mina ngangnaba taduna athengba ahingda imungi mi tholakpa ngaiduna leiri. Yenakja phaodaba laina tholakpa mibu khanghanduna nahalli. Laina laiong khangdana siba kaya thokli. Nomagi athengba ahingni Yenakja phaodaba laina tholakpa mibu khanghanduna nahalli. Laina laiong khangdana siba kaya thokli. Nomagi athengba ahingni Yenakja phaodaba laina hai. Imung asigi mi amadi phaodaba yade haiduna phaodaba lai makhai punsinnaduna migi yumgi mapanda tholakpa ngaiduna leiri. Mama macha anina Yenakjada macha ado bokhong hamningi haiduna mai pondon macha ama puthoktuna thoglai. Mama machana hek phamdarakpada mai ado phaodaba laina muthatli. Mama machagi lustamda metli. Mama machana laubada yumgi nupana thoglaktuna yengubada mama machado Yenakjada lau khongduna maning jingda chenkri. Ngauba helakli. Asum tauduna khudong asigi yumdong yaina thoglaklabada khon asida leiba ngamraduna misi mina angau aphai laina tina kaya thoklaba khongi misingdo loina punna hongkri. Makhoido ayambadi siki mafam aduda phaodaba laina khulingduna lehawi. Ibenna phaodaba lai ase aikhoye yumda awang asomdasu thokani haiduna ibendi motpa yade ibenna Yenakja lukha maning maya sumang thenglon napi makka amatabada wai sitoi. Imungi Ningthau laimarembi numit khudingi tukthai. Phi asengba setuna chak thongi iruzadana isasing chak bizade. Toina makhoigi phiron sudokpi ayuk anganbada mangol sumag waitei. Duk thangmai katli ising asengba katli numit mabu khurummi. Sandhya oiri duk thangmai thai matam chana chak thongi thabak sui. Phau kai singai mafam chana saduna thami. Nakhoi baba hoise nabena nongmata chak lokhak bizade. Mahai ningthina tamhallai. Isa singsu lam amata helakte migi mapot machay huranba makhoi haite aina yarakte. Maduna isusa napa khoina chatpa sajat ase nakhoi chu satkadabani. Ibe no chatliba yumbalon asina aikhoigi yumda lai fattaba Yenakja phaodaba nongmata lakhide. Loire isusa masigi thauram ase kaidana chatliba makhai mimanaba ngamgani. Chalo. तुम जरूर